ma fai il culo ma bottele mi fai sbagliare le note col saggio sto levando i fogli con questo ciuffalo ma buongiorno buongiorno nooo si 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 bottele ma buongiorno sei bellissimo c'hai un bel pacchetto il pacchetto nel pacchetto buongiorno a tutti coccodrilli noi siamo già belli carichi voi non ho capito come senti ma guarda come rire fa senti il pacchetto fammi senti fa senti ma battete ma perchè ma io ti guardi tanto bene va via sei il nonno dei nonni battete e levo la luce che me la partiti ma dove andà dove andà a fanculo a fanculo ma chi era chi era ma che ne so chi era 335 ma secondo me io ho una vaga sensazione boh tina vai vai così le strappe così non le strillare dai vai vai non le tirare vai così no no madonna santissima aiutami con questo ma che strappuc** se ti va bene così ecco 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 la mariadona una vanta è bella oggi è la giornata internazionale della cucina si vede questa buona se noi finimo la dispensa ha la farina Sotto la doccia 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 Fa l'aeroplano L'elicottero Come si chiama Papparappa Bella doccia Ci vuole un buon profumo Isa G Oggi Scegliamo questo Al Paciuli Che bello Vi ricordo Cinque fragranze Vi lascio La mail Cinque fragranze Unisex Tutte Da provare Veramente top Ragazzi Scrivetevi Rispondono Entro 24 ore E assaggiate Questo profumo Guarda che outfit Guarda che outfit Que Guarda che outfit Quello Le scarpe Guarda che outfit Quello L'out No madonna quanto sei indietro Guarda che outfit Ebbè sarò indietro Basta che beffanculo Oh Ma dove ci posso andare Con st outfit Ma quanto è cattivo Fammi venire al bagno con te Beh Sì Venire al bagno con te Fammi vedere il pistolino No Fammi vedere Oh Fammi vedere il pistolino Ma il pistolino No Venga al bagno con te Ah Allora Le capicchette Non le vado Ma il pistolino Oh Oh no Nonno Oh no Guardiamo la cammina Sì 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 È venerdì Sì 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 È venerdì Voglio un miliardo di storico Sì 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 È venerdì Ormai un marchio di fabbrica Quindi No vabbè Babbo Natale dice un po' Sushi che sta pieno Sta pieno Mi rifiuto Sta pieno di figa Anche quei motorini Sono venuti Lavoro pieno Che c'è? As find this No si calzoni Vedi come parlo il tedesco Mamma mia Padre lingua Ciao Babbo Ma quanto è bello Mi mancherà oggi Ma lui sta sempre di qui Guarda per bene la figa Vorrebbero un paio d'occhiali Chiavi da figa Eccolo ecco Quando passa lui Luna Micona Intrigono Ai vostri inquilini Venere e Plutone Ma porca maia Questi ho oroscopati la testa Ma che cazzo vuol dire? Che cazzo vuol dire? Ma gli inquilini Ma di che? Ma di che? Porca ma di che? Cioè io Boh Oroscopando sotto le stelle Questi secondo me Ci fanno male dal cervello E ci fanno male anche a noi Perché li andiamo a legge Boh Vabbè Ne riparlamo domani Eh sì Grande traguardo 400.000 Coccodrilloni Mi avete scritto in tantissimi Ho visto Grazie ancora ragazzi Siamo un team Super super potente Sempre in espansione Pensando se mettere quel video Con la tripla Smadonnatura De nonno Faustino Che dite? Facciamo un sondaggio? Dopo c'è qualcuno Rompe le scatole Le bestie Le bippo Poteva mai Pensare Una cosa del genere Un tozzetto Bassetto Occhio verde Automunito Da zero Da zero a 400.000 Che bello Quanto se la gode Cioè Lui sta tutto sdraiato Così davanti alla porta Ma ti pare il caso? Comunque bisogna trovare il nome Suggeritemi un nome Originale Allora come sta? Nooo Ma perché arriva l'improvviso Da pastiglia? Perché tu sei o no? Che stai fai? Mannaggia Che stai fai? Ma che sto fai? Che stai guardando? Un po' di coglioni E dopo che fai? Eh? Oh no Che fai dopo? Un po' di coglioni Vada Dimmi che fai dopo Ma che fai dopo? Che fai? Con dormito E dopo? E dormo E poi? E poi la giappanculo Oh Domani c'è filiberto A p***o Vero? Eh Sei contento Contentino? Eh Quanto sei contento? Tanto Quanto? Mannaggia le mani Che c'è la fa con le mani? E la sto fermo Che c'è la fa con le mani? Ah Fatto c'è la sega No Tanto Trombando Ma come Ma non dico sì Allora Accomodati lì Non è vero Eh Ma non la vedo Non vede nessuno Ma non è Io sono solo figa zero Però mi piace Sì Io lo so Non mi piace Oh Vuoi via No No Se scappi no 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 Ste minacce Io non le accetto Ho sentito a urlare Che è successo? Che ha fatto? Eh Eh Vuol vedere Che niente Quei polveri Tu vuol vedere Che vuol vedere Ma che ne so Parrucchie C'è un parrucchie O vuol guardare Parrucchie Parrucchie Buona notte